dechreuad da, gêm yn cael ei chwarae yn hanner y Barri. Dyna y rhangipiad gan Sam Bowen. Chwaraewr ddod yn rhan o garfan Cymru dan 11, ond dyma Rushton yn ergydio'r ergyd gyntaf nerthol yn syth at Lewis. Oedd un arbediad da, ond dyma'n hanner cyfle sydd angen a Rushton. Wel, Ryan Edwards, bel drwad at Rushton. Oedd o'n nipyn bach yn sioc ar ddechrau gêm yn cael cyfle fel hyn, doedd. Cottrell. A'r peniad lawr, ein peniad rhydd. Evan Press oedd ar peniad. A fi'n credu chwaraewr ei hunan oedd yn y ffordd. Mae wedi cael ei penio fo pŵer i lawr, wedyn mae'n bownsio na nifyr, a wedyn mae'n taro Jarvis, a wedi ddod i'w cael dim reolaeth i cael ei at y gol. O dau chwaraewyr y Drenewydd yn taclo hunain fan'na, mae'n mlaen at Nat Jarvis. Jarvis yn ergydio yn erbyn y bar. Mor anlwcus, hew a draws wyneb y gol, allan gan O'Neill, dihangfa i'r Drenewydd. Taran gan Nat Jarvis. Oedd Dave Jones ddim yn agos ati, a mor anlwcus y bêl yn taro'r bar. Edwards, ac yna Davies, cyfle i Davies, heibio'r gol geidwad a heibio'r postyn hefyd. Am daclo gan Cooper. Gret gan Rushton, pêl bach pwysau perffaith, wwan ta codi ben. Mae hwnna'n daclo a hanner. Mae rai fo guddiad y bel na lot gwell, a mae'n gyfla gwych i'r Drenewydd. Theo Wharton yn troi mewn i drwbl. Y bêl gan Rushton. Rushton cyfle am ergyd. O, fe na dros... Os na drosedd, wel na wes. George Hughes yn mynd i'r llawr. Dim byd yn rong o hwnna. Tackle bwysig, tackle allweddol. Rushton, rediad da, cyfle am ergyd, ychydig eibio'r postyn. Goes rong, goes ang. Mae di wneud bob dim yn gywir, a pam mae o'n gymryd hon o fe droi de. O, gadael i rowlio hanner llath arall, a wedyn mae'n medru gwneud pŵer i fynd ar draws y golwr na i'r gornel. Ond dyma Wharton yn troi a bas ymlaen y tiw, dyma'r cyfle! O! A mae Kane McClagan yn taro'r llawr mewn rwystredigaeth. Oedd e mor agos, a mi oedd e'n glir, oedd hi'n groesiad perffaith, Malcolm. Symudiad gorau'r gêm gan y Barri, edrych ar hyn, edrych ar honna. Y bas gan Wharton yn gampus, edrych i groesi, reiti yn wrthol doedd i fewn i Chris Ew. Pas cyffyrddiad cyntaf. Y blaenwr Kane McClagan yn disgwyl i, mae wedi'n rhedeg ar draws i ddyn rhwng chwaraewyr. Mae'n gol i fod. Edwards, pas dda at Mitchell yn ei ffynnu, o, mae'n arbediad gwych gan Mike Lewis. Mae Mike Lewis yn neud yn gawr yn y postau cyntaf na sy'n neud arbediad campus i gadw dim yn y gêm. Hew gyda Cottrell a chydig o le o'i flaen e. Cottrell yn croesi'n beryglus, y peniad i fyny gan Mills Evans, Bowen, sgiliau da'r ergyd, ond heibio'r postyn. Wel, am gyfle i Sam Bowen. Wel, yn atgoffa fi o'i dad a fanna tan y diwedd. Ffordd nath o edrych mor agos oedd yn cadw'r bel na'n agos efo fel gliw yn fanna, yn gwybod neb eisiau daclo fo yn y cwrs Cosby, ond wedyn jyst cad y ben dros ti a neud siwr bod chdi gael cysylltiad cywir a mae'n gol. Oedd ddim rhaid iddo fe taro i mewn galed i'r gwir, oedd e? Na, ac oedd o hefyd trio dathlu cyn i fynd i fewn. Oedd o'n meddwl bod wedi sgorio. Bowen at McClagan! O, arbediad rhagorol gan Dave Jones. Nath amddiffyn y Drenewydd agor fel y môr coch, oedd y bas yn berffaith a McClagan, ergyd nerthol, yn cael ei harbed yn wych gan Jones. Wel, na i ganmol Dave Jones am yr ergyd, ond nath Kane McClagan yn yma ni o'r un negas iddo fo do. Mae o'n dangos iddo fo pa ffordd mae'n mynd. Bêl hir, o, camgymeriad rhwng Mike Lewis a MacDonald, a ble ma Mike Lewis fan hyn, y bêl gan Mitchell i'r Drenewydd. Mewn ar Rushton am il y cwrt Cosby, a fan'na'n drosedd amlwg gan y capten Cooper.
Wel, y camgymeriad yn reiddiol rhwng y gôl geidwad Lewis a MacDonald. Mae o'n gweud i rhy hwyr, okay? MacDonald ddim yn gwybod beth sy'n digwydd os o'n mynd a dod. A wedyn yn y diwedd mae'n dweud gadael i fi, ond erbyn hynny mae'n rhy hwyr. Wedi llawio i Marc. Wedi llawio. Do, tu allan i'r cwrs Cosby, do. Cosby. Lle mae VAR pan ti isio fo. Ydy'r tîm yn hapus gyda'r pwynt prynawn yma? Dyn ni'n hapus i mynd adre efo'r pwynt, ond dyn ni dal yn siomedig hefyd, achos dwi'n meddwl dda ni'n chwarae'n really dde yn yr awr gyntaf. A dwi'n meddwl oedd ni'n heiddi fwy, ond dyn ni dal yn hapus efo'r pwynt. Mae Barri'n tîm dde yn y gyngrair. Look, I feel today that, we've shown some glimpses of what we're about, and we've had some good opportunities that have come from good play, but in truth, we probably didn't do that consistently enough to warrant winning the game, and we go home frustrated, but that's a learning opportunity for us as well. All in all, when you come to South Wales and you keep a clean sheet, it's our first one of the season. That's important as well, and just follows up on the result last week. So we're starting to build a little bit of momentum. We just need to get more consistency in our results. Really, the performances have been okay, but it's a pleasing point away from home. Any point you get on your travels is a good point, and first clean sheet as well. Mae'n edrych fel sy'n mynd i fod yn her i chi gyrraedd y 6 uchel, Lenny? Dwi'n meddwl, dyn ni ddim wedi dechrau'n dda iawn, ond dyna 4 pwynt o'r 2 gêm diwetha, a rhaid ni dal ati a mynd ati wythnos nesaf yn erbyn Bala a gobeithio cael 3 pwynt arall.